tule abi. Hingata. Miks ta see hinga? Tule jah. Peahokestame tuo ukse ja ootame. Kusen niimoodi üle selle treppi ääre siia. Äge! Ma kivenes, kus see on Eesti korda. Siis oleme tõnud. Ja vaata selles suunas ja üle vaatab natukene tagasi. Sellised juhul, jah, see on otsa siin ees. Vaata, meil on püksi sääl pärast kõredi. No nii, kui ma siin teibi peale panin, läks kõredi hulluks. No kõmbasin ikka täiesti alt läbi niimoodi. Taad sa uuesti panna, aga niimoodi, et ta on... Tiigi ääres mängis Mikku mammiga. Tüütsid väikseid konna poegi, lõhki löödud panniga. Nii pikk on võitlejande kaude kodu poole minna. Ja musta mure taeva all ükskõik. Kui raske poleks tal, ta jõuab, ta jõuab. Meil ei leidu kuskil
varju ümberringi tuulte hulg. Pikki orge künka harju paiskub vastu surmatult. Nii pikk on võitlejal te kauge kodu poole minna, kuid musta mure taeval, kui raske ka ei oleks tal. Ta jõuab sinna. Jäävad mitmed külma hange, märga mulda sellel teel. Siiski mitte kõik ei lange, paljud koju saavad veel. Nii pikk on võitlejal, te kauge kodu poole minna. Ta jõuab sinna, ta jõuab sinna, ta jõuab.